لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Бусалба вежарий, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь аьлла: «الإيمان بضع وسبعون شعبة», ийман 70 масех дакъа ду аьлла. Декъаш дуьйцуш вахьа дохуш дара вай, бусалба вежарий, кхел дохуш. АллахӀ Деле ийман диллар, Цуьнан малайкашех тешар, Цо бахкийтина хилла болуш болу элчанашех тешар, Цо диссина хилла долуш долу тептаршех тешар, кхана догӀучу къематдийнах тешаш хьо хилар, Делан кхелах тешаш хьо хилар, ялсамане, жоьжахате кхоьллина хилар, оцунах тешаш хьо хилар, АллахӀ Дела хьуна везар, АллахӀ Делан элча хьуна везар, цаьршинна муьтӀахь хьо хилар, иштта ахь ламазаш дар, закат далар, АллахӀ Далла тӀе болх биллар, хьаж дехкар, къинхетаме хилар, тобанаш деш Деле гечдар доьхуш хьо хилар, диканца нахе омра деш хьо хилар, диканиг нахе весет деш, вониг ма де бохуш, иштта хьо хилар, иштта эрна долуш долу къамелах хьо дӀавоьрзуш хилар, Дела хьехош хьо хилар, хьаставелла кӀеда-мерза хьо хилар, кураллица хьо ца хилар, куралла хьайгара дӀаяккхар, АллахӀ Далла шукур дар, АллахӀ Делан ниӀматашна шукур ахь дар. 21 дакъа дийцина вай, 22 дакъа, ай бусалба вежарий, иза ал-аманату, тешам бу-кх. Тешам бу-кх дуй те вай, бусалба вежарий, и тешам кхочуш беш санна хьовсур ду вай, хӀораммо шен дегӀан хьесап дийр ду вай, бакъдолуш хӀоранна а хаьа-кх, шамил ву а, шен ийман моццул ду а. Тешам хӀун бу те, и тешам бохург хӀун ду те? Иза ду-кх كل ما افترض الله على العباد, оцу АллахӀ Дала фард дина шен лайшна тӀе мел диллина хилла долуш долу хӀума, ламаз хуьлийла иза, закат хуьлийла иза, марха кхабар хуьлийла иза, хьайна тӀехь долуш долу декхар ахь кхочушдар хуьлийла иза, нехан къайленаш ахь хьулъеш хуьлийла иза, нехан сакхталлаш хьулъеш хьо хуьлийла. Хьайга тешам мел белла хилла долуш долу хӀума ахь кхочуш дара, иза тешам бу-кх иза. Ткъа бусалба вежарий, бакъдолуш, и тешам, вай хӀинца буьйцина болуш болу тешам ма, бусалба дино вайн билгалдаьккхина, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн шинга хьагайтина хаза хилла долуш долу гӀиллакхашех уггар сийлахь гӀиллакх ду иза. Уггар хаза гӀиллакх ду иза, бусалба вежарий, иштта гӀиллакх ду иза, ша дацахь дисина хилла долуш долу дин, ша дерриге хӀаллакьхила дӀадер долуш. Ша дацахь бусалба дин кхочуш хир доцуш. وبالأمانة تصان الأعراض والأموال والدماء وجميع حقوق العباد. И тешам хиларца, и тешам вайн юкъахь хиларца, бусалба вежарий, и тешам вайн юкъахь хьакъ ма ду хилча, оцуьнца вай Ӏалашдо вовшах вай сийш. Вовшах вай цӀе Ӏалашйо вай, вай даьхнаш Ӏалашдо вай, вай вовшах цӀий Ӏалашдо вай, иштта дисина хилла долуш долу массо а хьакъаш кхочушдо вай, вайгахь тешам хилча. Ткъа и боху вайн юкъахь ца хилар хӀун ду, вай бусалба вежарий? И тешам вайн юкъахь ца хилар ду-кх. Вай вовшах сий Ӏалаш ца хилар хӀун ду, вай бусалба вежарий? Вай вовшах цӀе Ӏалашъеш ца хилар хӀун ду, вай бусалба вежарий? Иштта кхидолуш долу хьакъаш вай вовшах кхочуш ца дар ду шуна, и хьакъ ма ду вайгахь и тешам ца хилар. Оцу АллахӀ Дала вайн тӀедиллина хилла долуш тешам боху хӀума, цунах вай кхеташ ца хиларий, и хьакъ вай кхочушдеш ца хилар ду-кх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала омра до вайга, и тешам кхочуш белаш аьлла: «إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها». Баккъала а сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, Ша омра до шуьга, Ша кхочушбан безаш хилла волчунна и тешам кхочуш барца. «وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل». Шаьш нахана юкъахь кхел ечу хенахь, нийсонца кхел яр. «إن الله نعم ما يعظكم به». Баккъала а, оцу АллахӀ Дала шуьга омра дийриг и диканиг ду шуна. И диканиг ду шуна, и нийсаниг ду шуна. «إن الله كان سميعا بصيرا». Баккъала АллахӀ Дела массо а хӀума гуш ву шуна, массо а хӀума хезаш ву шуна, оцунна массо а хӀуманна хьесап дийр долуш ву шуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Иштта кхечу аятангахь боху цо: «فإن أمن بعضكم بعضا». Шух цхьаболча вукхаьрга тешам белча, «فليؤد الذي اؤتمن أمانته». Шега тешам белла, шех теша а тешна цхьа бохк нисбелча, хьайга белла хилла болуш болу тешам кхочуш белахьний. «وليتق الله ربه», хьайга белла хилла болуш болу тешам кхочуш а ца бина, оцунах вон гӀалах ямарт хиларх шех кхералахьний боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. وأجمع العلماء على وجوب أداء الأمانة ولو كان المؤتمن كافرا أو فاجرا. Баккъала шегахь барт хилларг ду шуна, бусалба вежарий, и тешам кхочуш бан безар, и шега тешам белларг керста валахь а. Мел галваьлла стаг и валахь а, хӀетте а, хьайга теша а теш, хьайга белла хилла болуш болу тешам керста и валахь а, цуьнан кхочуш бан безаш ву хьо. Бакъ долуш а, и кхочуш ахь ца бича, керста валахь а, мел Ӏеса валахь а, хьайга тешам белчи, хьайгахь тешам хилар и гӀиллакх ахь дӀа ца гайчи, цунна хӀун гӀо лаьлчи, иза ямартло хуьлу, ткъа АллахӀ Дела оьгӀазвахана ву-кх шегахь ямартло мел еш волчунна. Тешам кхочуш ма ца биннехь, хьайга белла хилла болуш болу тешам ахь кхочуш ма ца биннехь, и боху ма биннехь, хьоьгахь хуьлург хӀун ду аьлчи, ямартло ю-кх, ткъа АллахӀ Дела, сийлахь волчу АллахӀ Дела вайга бохуш ву-кх: «إن الله لا يحب الخائنين». Баккъала а, ямартнаш безаш вац ша. Ямартло йийраш безаш вац ша. Шайга белла хилла болуш болу тешам бохош берш безаш вац ша, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «اضمنوا لي ستا أضمن لكم الجنة». Ялх хӀума кхочуш де шена, ша шуна ялсамане тӀелоцу шуна, боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьалхарниг: «اصدقوا إذا حدثتم», шаьш къамел дечу хенахь бакъ луьйш хилалаш-м. Шайн къамелехь бакъ луьйш хилалаш-м. Харцдерг ма дийцалаш-м, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «وأوفوا إذا وعدتم», шаьш цхьа хӀума дийр ду аьлла тӀелаьцнехь, и кхочуш делаш-м. Шаьш тӀелаьцна хилла долуш долу хӀума чекхдаккхалаш-м. «وأدوا الأمانة», кхоалгӀаниг, шайга белла хилла болуш болу тешам кхочуш белаш-м. «إذا اؤتمنتم واحفظوا فروجكم», АллахӀ Дала хьарам динчух шайн дегӀан бехке меттигаш хьалашъелаш-м. «وغضوا أبصاركم», оцу АллахӀ Дала шайга хьажа хьарам динчух шайн бӀаьрса хьалашделаш-м. «وكفوا أيديكم», АллахӀ Дала хьарам динчух шайн куьг хьалашделаш-м, боху вайн Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И ялх хӀума кхочуш дина хилла волчунна ша ялсамане тӀелоцу, боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «أد الأمانة إلى من ائتمنك». Хьайга тешам беллахь, и тешам кхочуш белахь-м. «ولا تخن من خانك», амма хьайга беллахь, ахь белла хилла болуш болу тешам цхьамма бохийнехь, хьо цуьнца ямарт ма хилалахь-м, хьайгара ямартло ма хилийталахь-м, боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Бакъдолуш, я бусалба вежарий, и тешаме хилар Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀиллакхаш ша уггар хьалхара гӀиллакх ду иза. Тешаме хилла Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Цуьнан цӀе тиллина хилла-кх цуьнан къомо, Ал-Амин ву иза аьлла, тешаме верг ву иза аьлла. Шаьш и къобал ца вахь, цуьнан тӀаьхьа ца дазахь, хӀетте хууш хилла-кх царна, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша мел дуьйцуш хилла долуш долчу хӀумангахь харц луьйш ца хилар билгал хууш хилла царна. Делахь нисвийриг АллахӀ Дела ма вай. Кхалхарш верг АллахӀ Дела ма вай, тилош верг АллахӀ Дела ву-кх. Нисвар а, нис ца валар а, иза АллахӀ Делехь бу и болх. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀижрат дина дӀавахале, цул хьалха и шен къоман юкъахь Ӏаш волчу хенахь, ша пайхамар ву алале а, шен пайхамаралла далале хьалха дуьйна а, и тешаме волу дела а, цара шайн даьхни Делан Элча волчу дӀадуьллуш хилла-кх. Оцу замангахь иштта тешаме волчуьнга шайн даьхнаш дӀадохкуьйтуш хилла цара. Ткъа Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша элча, шега элчанах доьссинчул тӀаьхьа, тӀаккха а хьан ца эцна цара цуьнгара и даьхни, хӀунда аьлча и тешаме волу дела. Шаьш цуьнца мел чӀогӀа мостагӀалла лелийча а, Делан Элчано шайца ямартло йийр йоций, шайн билгал хаа дела, тӀаккха а даьхнаш хьан ца эцна цара. Ткъа Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша хӀижрат дина дӀавоьдучу Ӏела буха витина-кх цо, шега даьхни мел делла хилла волуш волчун даьхни юханехьа дӀакхача делахь аьлла. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта хаза гӀиллакх гайтина-кх вайна, бусалба вежарий. Тешаме хилар бохуш хилла долуш долу белхаш юкъадохуш дуккха хӀуманаш ду-кх, бусалба вежарий. Уггар хьалхарниг хӀун ду аьлча, уггар боккха тешам бу иза. Уггар боккха тешам бу иза, АллахӀ Дала вайга хӀара делла хилла долуш долу ислам. Аса АллахӀ Дала хьо бусалба кхоьллина, бусалба кхоьллина, и хьоьгахь долуш долу дин уггар боккха тешам бу хьуна. Цунах тасавалар, и дин кхечуьнга дӀакхачадар, и дин цӀе ларъяр, исламан цӀе ларъяр, и ша дерриге а, и тешам бу хьуна, эс тешамах ша уггар чӀогӀа хьесап дийр долуш болу болх бу хьуна иза. ШолгӀаниг а, эцу АллахӀ Дала хьуна мел делла хилла долуш долу ниӀмат массо а хӀуманца, паргӀато хуьлийла иза, могушалла хуьлийла иза, даьхненца хуьлийла иза, хӀусамнана диканиг хиларца хуьлийла иза, кхидолчуьнца хуьлийла иза, болх хуьлийла хьуна дика нисбелла. Эцу АллахӀ Дала делларг бен вайгахь хӀума ма дац. «وما بكم من نعمة فمن الله». Шуьгахь цхьа а ниӀмат ма дац шуна, сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша делларг бен бохуш вай хилча. Вай хӀума ма дац, бусалба вежарий, АллахӀ Дала ца делларг. Эцу АллахӀ Дала шена делла хилла долуш долу ниӀматанна, кхин хуьлийла иза массо а вай дагара дина хилла долуш долу, вай дагара ца дина массо а вай дика белхаш, эцу АллахӀ Дала делла хилла болуш болу цу тӀехь шукур деш вай хиларе, и тешам а вай кхочуш баре. И Делан ниӀматаш Ӏалашдар, и Делан ниӀматаш АллахӀ Дала АллахӀ Дала шега омра дина хила долуш долчу агӀор хьовзадар а, АллахӀ Дела реза волчу агӀор ца хьовзадар а. Иза шолгӀа дакъа ду иза тешамах. فالبصر أمانة, АллахӀ Дала хьуна бӀаьрса деллехь, хьуна бӀаьрса деллехь, тешам бу хьуна иза. Хьарам долчуьнга ма хьежалахь хьан шина бӀаьргаца, АллахӀ Дала хьуна хьесап дийр ду хьуна, хьо мел хьаьжна хила долуш долчу хӀуманна. والسمع أمانة, АллахӀ Дала хьуна хазар делла хьуна, оцу хазарнах хьарам долчуьнга ла ма дехалахь, баккъала АллахӀ Дала хьоьга белла тешам бу хьуна иза, цунах жоп доьхур ду хьуна. Иштта куьг хуьлийла иза, ког хуьлийла иза, хьан мотт хуьлийла иза, оцу маттаца ахь галдаьлла ма дийцалахь, АллахӀ Дала мотт Ӏедалца лело, гӀийбаташ лело, нахана тӀехь харцдерш кхо, нехан сакхталлаш йийца, гӀуллакх доцурш дийца белла бац вайна и меттанаш, бусалба вежарий. АллахӀ Дала Ша хьехавайтина хӀума белла бу иза. Цундела иза тешам бу шуна, оцу АллахӀ Дала вайна мел делла хила долуш долу даьхни, иза тешам бу шуна вайна. Нагахь санна дикачу агӀор хьовзалахь, маьждиг дойла вай, хьуьжар йойла вай, мискачу нахана гӀо дойла вай, массо а агӀор дикачу агӀор нагахь санна и даьхни хьежош далахь, и тешам кхочуш бина хьуна. Нагахь санна АллахӀ Дала хьайна делла хила долуш долу даьхни, хьо пиво муьйлуш валахь, хьо къаркъа муьйлуш валахь, хьо хьарам долчу агӀор цуьнан исраф деш хьо валахь, я зина тӀехь а ваьлла, оцу агӀор хьо дойуш валахь, я ахь тешам кхочуш ца бина хьуна, АллахӀ Дала чӀогӀа хьесап дийр долуш ду цунна. والعرض أمانة, сий, цӀе Ӏалашъяр, иза тешам бу хьуна. Ай бусалба ваша, хьайн цӀе Ӏалашъелахьний, хьайн цӀе Ӏалашъяллалц хьайгахь долуш долу ислами цӀе Ӏалашъеш хьо ву хьуна. Нагахь санна хьайгара ирча хӀума далийтахь, бусалба динехь безам болуш хила болуш болу нехан, хьайга хьо бахьана долуш, исламе бахкаллуш хила болуш болу нехан, оцу исламе дог йоккхур ю ахь, оцу исламе цӀе йойур ю ахь, нагахь санна хьо мух-мухо валахь. Иштта الولد أمانة والتربية أمانة, хьан кӀант хуьлийла, хьан йоӀ хуьлийла иза. И кӀант оьзда кхиа вай, Къуръанций, суннатций кхиа вай, иштта хьан йоӀ елахь, кхин хаза дӀахьулъелла йолуш, хьиджаб тиллина йолуш, хаза Къуръанций, суннатций оьзда хьалакхиар иза тешам бу хьуна. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «كلكم راع ومسؤول عن رعيته». Шу хӀора а Ӏу ву шуна, шен Ӏуналлех жоп доьхур долуш ву шуна. ПхоьалгӀа дакъа цуьнан: «العمل الذي توكل به أمانة». Шегахь болуш болу бохк, хӀара бохк хьоьгахь хир бу аьлла, и бохк хьоьга белла хила болуш болу бохк, иза буьззина кхочуш бара, шегахь цхьа а ямартло йоцуш, цигахь цхьа а къоладар доцуш, цхьа а хӀума чусецаяр доцуш, цхьа а хӀума къайлаяккхар доцуш, хьайга белла хила болуш болу бохк, АллахӀ Дала белла ма бай хьуна и бохк. Иза буьззина кхочуш бара, иза тешам бу хьуна. Нагахь санна оцуьнгахь цхьа ямартло йинехь, цхьа адамийн хьакъахь эшош ахь далахь, цигахь цхьа цумчу хьо лелош валахь, хьуна дӀахаалахь, ямартло ю хьуна иза, ткъа АллахӀ Дела ямарт нах безаш вац хьуна. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша цхьана балхана тӀехӀоттийна хила волуш волниг мила валахь, ша тӀехӀоттийна хила болуш болу болх кхочуш буьззина, кхочуш а бина, ша дӀадала дезаш хила долуш долу дуьззина дӀакхачийнарг мила валахь, сагӀа делла санна ву иза. Ша дӀа мел делла хила долуш долу сагӀа делла санна ду цуьнан. Иштта вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إذا ضيعت الأمانة فانتظر الساعة». Къематде кхочучу хенахь, тӀаьхьарчу замангахь тешам чӀогӀа дӀабер бу. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн билгалдоккху тешам дӀабалар къематдийнан билгало хилар. «إذا ضيعت الأمانة», тешам дӀабаьллачу хенахь, ларделаш, къематде хӀуттур ду шуна цул тӀаьхьа. Иштта аса дакъанах ду хьуна къайле ахь Ӏалашъяр. И къайле ахь Ӏалашъяр хьайх тесна хӀума дийцинехь, хьайх тесна хӀума гайтинехь, кхана Ӏуьйранна ваха а ваханахь кхечуьнга и дийца даржадар, иза ямартло ю хьуна, хьайга белла хила болуш болу тешам ахь кхочуш бар, иза тешам бу хьуна. «ولو حصل بينك وبين صاحبك خصام فهذا لا يدفعك لإفشاء سره». Амма цул хьалха доттагӀа хуьлу хуьлийла иза, цул хьалха захал хуьлу хуьлийла иза, шуна юкъахь цхьа гергарло а хилла, шуна вовшах цхьацца белхаш бевзаш а хилла, цул тӀаьхьа шуна юкъахь цхьа хӀума галделлехь, хьан бакъо яц хьуна, ша шуна юкъахь уьш гергара волчу хенахь хила долуш долу къайленаш, уьш гучуяха бакъо яц хьуна, нагахь санна уьш гучуйохуш хьо валахь цул тӀаьхьа. Хьан гергара волчу хенахь гучу ца йогӀуш хила йолуш йолу цуьнан цхьацца белхаш, хьайн цига гергарло галдаьллачу хенахь, нагахь санна уьш хьо гучудохуш валахь, хьуна дӀахаалахь, хьо ямарта стаг ву хьуна, АллахӀ Дела ямарта нах безаш вац хьуна. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إذا حدث الرجل بحديث ثم التفت فهي أمانة». Цхьана шина къонахчо къамел ди, цхьана къонахчо кхечуьнга къамел дина, къонах дӀавирзинчул тӀаьхьа, цо цуьнга дина хила долуш долу къамел иза тешам бу шуна, цо дийца мега, ца мега, реза хир ву, вац хиъчул тӀаьхьа бен, и къамел кхечухьа дийца йиш яц шуна цуьнан. Ай, бусалба вежарий, тешаме хилар иза ду-кх, цхьа а шеко йоцуш, и тешам болуш хила волуш волу стаг баккъалла АллахӀ Дела везаш хилар, и ялсаманега некъ беш хилар, и ялсамане езаш хилар. Бакъдолу сийлахьволчу АллахӀ Дала хьастабина дуккха аяташкахь шайн тешам Ӏалашбеш хила болуш болу бусалба нах. Оцуьнгахь билгал долу вайн, бусалба вежарий, АллахӀ Далла вайгара чӀогӀа дезаш хилар ва вовшех тешаме хилар. Сийлахьволчу АллахӀ Дала боху: «والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون». Шайн ялсаманин чу гӀур болуш болу шен цӀеллаш буьйцучу хенахь, кхана долчу къематдийнахь халонаш кӀелхьарбевлла, жоьжахатин хьалха а бевлла, оцу ялсаманин чу гӀур болуш болу шен цӀеллаш буьйцучу хенахь, церан сифаташ, церан куцаш вахьа дуьйцучу хенахь, цу юккъехь сийлахьволчу АллахӀ Дала хьахийна: уьш бу уьш бохуш, уьш бу уьш, шайга белла хила болуш болу тешам кхочуш беш берш бу уьш. Уьш бу уьш, шаьш тӀелаьцна хила долуш долу чекхдоккхуш берш бу уьш аьлла. Ибн Касира боху, оцу аятан маьӀна доккхуш, баккъала ийман диллина хила болуш болу нах, уьш муха бу те аьлча, оцу аятан маьӀна: «إذا اؤتمنوا لم يخونوا», шайга белла хила болуш болу тешамангахь ямарт ца хуьлу уьш, «بل يؤدونها إلى أهلها», шайга белла хила болуш болу тешам буьззина кхочуш бо цара. «وإذا عاهدوا وعاقدوا أوفوا بذلك», шаьш цхьа хӀума барт бинехь, цхьа хӀума тӀелаьцнехь, шаьш тӀелаьцна хила долуш долу хӀума чекхдоккху цара. Бусалба вежарий, сийлахьволчу АллахӀ Дала дуьззина хила долуш долу ийман лойла вайна. Мила ву те, бусалба вежарий, АллахӀ Далла ша веза ца лаьаш? Цхьа а хир вац вайн юкъахь АллахӀ Дела шена реза хила ца лаьаш. Оцу АллахӀ дукха безачара хила лаьаш ду-кх вай хӀора а. Оцу АллахӀ Далла дукха безачара хила лаьаш ду вай, и АллахӀ Дела везаш ду вай, Делан элча везаш ду вай, жоьжахати езаш цхьа а вац вай, хӀора а ялсамани езаш вай, бусалба вежарий. Ткъа баккъала а цуьнгахь вай бакълуьйш делахь, Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун боху хьовсур ду вай? «من سره أن يحبه الله ورسوله». Милла валахь а, Делан элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, милла валахь а, оцу АллахӀ Далла ша веза лаьаш верг милла валахь а, Делан элчанна ша веза лаьаш верг милла валахь а, «فليصدق حديثه», шен къамелехь бакълуьйш хуьлийла иза. Шен къамелехь хастаг ма дуьйцийла цо, доцург ма дуьйцийла цо, битташ ма боттийла цо. «وليؤد أمانته إذا اؤتمن», шега белла хила болуш болу тешам кхочуш бойла цо боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцуьнгахь билгал долу вайн, бусалба вежарий, шен къамелехь бакълуьйш и валахь, шен къамелехь бакълуьйш и валахь, оцу АллахӀ Дала шена тӀебилла хила болуш болу тешам ниццахь вай хьан ма лацара, цу юкъадохуш дукха хӀуманаш дара-кх вай дагардина. Дуьззина и тешам кхочуш бинарг, иза АллахӀ Далла дукха безачарах бу-кх уьш. Делан элчанна дукха безачарах бу уьш. Сийлахьволчу АллахӀ Дала царах дойла вай, сийлахьволчу АллахӀ Дала тешаме а долуш, бакълуьйчарна бакълуьйш долуш, харцо елахь, и харцонна къайле а долуш, цӀена хила долуш, ийманаш долуш бусалба нах дойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين. الحمد لله والصلاة والسلام. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Бусалба вежарий, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь аьлла-кх: «الإيمان بضع وسبعون شعبة», ийман 70 масех дакъа ду аьлла. Декъош дуьйцуш вахьа дохуш дара вай, бусалба вежарий, уьш кхалла дохуш. АллахӀ Деле ийман диллар, Цуьнан малайкашех тешар, Цо баккхийтина хила болуш болу элчанашех тешар, Цо диссина хила долуш долу тептаршех тешар, кхана догӀучу къематдийнах тешаш хьо хилар, Делан кхелах тешаш хьо хилар, ялсамане, жоьжахате кхоьллина хилар, оцунах тешаш хьо хилар, АллахӀ Дела хьуна везар, АллахӀ Делан элча хьуна везар, цаьршинна муьтӀахь хьо хилар, иштта ахь ламазаш дар, закат далар, АллахӀ Далла тӀе бохбиллар, хьаж дехкар, къинхетаме хилар, тобанаш деш Деле гечдар доьхуш хьо хилар, диканца нахе омра деш хьо хилар, диканиг нахе весет деш, вониг ма де бохуш, иштта хьо хилар, иштта эрна долуш долу къамелах хьо дӀавоьрзуш хилар, Дела хьехош хьо хилар, хьаставелла кӀеда-мерза хьо хилар, кураллица хьо ца хилар, куралла хьайгара дӀаяккхар, АллахӀ Далла шукур дар, АллахӀ Делан ниӀматашна шукур ахь дар. 21 дакъа дийцина вай, 22 дакъа, ай бусалба вежарий, иза ал-аманату, тешам бу-кх. Тешам бу-кх дуй те вай, бусалба вежарий, и тешам кхочуш беш санна хьовсур ду вай, хӀораммо шен дегӀан хьесап дийр ду вай, бакъдолуш хӀоранна а хаьа-кх, ша мила ву, шен ийман моццул ду. Тешам хӀун бу те, и тешам бохург хӀун ду те? Иза ду-кх: «كل ما افترض الله على العباد Оцу АллахӀ Дала фард дина шен лайшна тӀе мел диллина хила долуш долу хӀума, ламаз хуьлийла иза, закат хуьлийла иза, марха кхабар хуьлийла иза, хьайна тӀехь долуш долу декхар ахь кхочушдар хуьлийла иза, нехан къайленаш ахь хьулъеш хуьлийла иза, нехан сакхталлаш хьулъеш хьо хуьлийла. Хьайга тешам мел белла хила долуш долу хӀума ахь кхочуш дара, иза тешам бу-кх иза. Ткъа бусалба вежарий, бакъдолуш, и тешам, вай хӀинца буьйцина болуш болу тешам ма, бусалба дино вайн билгалдаьккхина, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн шига хьагайтина хаза хила долуш долу гӀиллакхашех уггар сийлахь гӀиллакх ду иза. Уггар хаза гӀиллакх ду иза, бусалба вежарий, иштта гӀиллакх ду иза, ша дацахь дисина хила долуш долу дин, ша дерриге хӀаллакьхила дӀадер долуш. Ша дацахь бусалба дин кхочуш хир доцуш. وبالأمانة تصان الأعراض والأموال والدماء وجميع حقوق العباد. И тешам хиларца, и тешам вайн юкъахь хиларца, бусалба вежарий, и тешам вайн юкъахь хьакъ ма ду хилча, оцуьнца вай Ӏалашдо вовшах вай сийш. Вовшах вай цӀе Ӏалашйо вай, вай даьхнаш Ӏалашдо вай, вай вовшах цӀий Ӏалашдо вай, иштта дисина хила долуш долу массо а хьакъаш кхочушдо вай, вайгахь тешам хилча. Ткъа и боху вайн юкъахь ца хилар хӀун ду, вай бусалба вежарий? И тешам вайн юкъахь ца хилар ду-кх. Вай вовшах сий Ӏалаш ца хилар хӀун ду, вай бусалба вежарий? Вай вовшах цӀе Ӏалашъеш ца хилар хӀун ду, вай бусалба вежарий? Иштта кхин долуш долу хьакъаш вай вовшах кхочуш ца дар ду шуна, и хьакъ ма ду вайгахь и тешам ца хилар. Оцу АллахӀ Дала вайна тӀедиллина хила долуш долу тешам боху хӀума, цунах вай кхеташ ца хиларий, и хьакъ вай кхочушдеш ца хилар ду-кх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала омра до вайга, и тешам кхочуш белаш аьлла: «إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها». Баккъала а, сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, Ша омра до шуьга, Ша кхочушбан безаш хила волчунна и тешам кхочуш барца. «وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل». Шаьш нахана юкъахь кхел ечу хенахь, нийсонца кхел яра. «إن الله نعما يعظكم به». Баккъала а, оцу АллахӀ Дала шуьга омра дийриг и диканиг ду шуна. И диканиг ду шуна, и нийсаниг ду шуна. «إن الله كان سميعا بصيرا». Баккъала АллахӀ Дела массо а хӀума гуш ву шуна, массо а хӀума хезаш ву шуна, оцунна массо а хӀуманна хьесап дийр долуш ву шуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Иштта кхечу аятангахь боху цо: «فإن أمن بعضكم بعضا». Шух цхьаболча вукхаьрга тешам белча, «فليؤد الذي اؤتمن أمانته». Шега тешам белла, шех теша а тешна цхьа бохам нисбелча, хьайга белла хила болуш болу тешам кхочуш белахьний. «وليتق الله ربه». Хьайга белла хила болуш болу тешам кхочуш а ца бина, оцунах вон гӀалах ямарт хиларх шех кхералахьний боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. وأجمع العلماء على وجوب أداء الأمانة ولو كان المؤتمن كافرا أو فاجرا. Баккъала а, шегахь барт хилларг ду шуна, бусалба вежарий, и тешам кхочуш бан безар, и шега тешам белларг керста валахь а, мел галваьлла стаг и валахь а, хӀетте а, хьайга теша а тешна, хьайга белла хила болуш болу тешам керста и валахь а, цунна кхочуш бан безаш ву хьо. Бакъдолуш а, и кхочуш ахь ца бича, керста валахь а, мел Ӏеса валахь а, хьайга теша